Norong bagai ang hai video katal tu fai pika. Tini ni message singke mo hayung nai. Noro ani yak rong nubai kenable. Ani yak yang bukaham, yang bukaham. Ani yak tek bunai di. Ani yak tek bukong ni kongnen kaham do. Ang okok waitam sana nai manike. Jeng tabung dino kabang ma sikla rong nugu. Yakung yak kaham. Ai ko nadi ani bokrok bukaham, mokol bukaham, mokol kisa cikon haiban ang kaham ken nugu. Ani khunju bukaham, bukuk bukaham, kono jaga deraja krei. Phiaba jeng tabung dino tamunuk. Yakung yak kaham, bokrok bukaham. Haifano jeng income khainin bagai kamam layu. Lekha pora porei paijak. Nogo sikla koroma. Haifano bahai ke azinai jeng depression thangu. Sakri hनै. Sakri to man khake to kaham no. Haifano abono naimang bo jeng nogo asogui tongo ongyable. Hain bagai jeng judi no yakung yak kaham, bokrok kaham, mokol kaham nugui tongo, khanaui tongo, saui mano bwsago phan tongo hongkangke. Amai ke sudano jeng judi income krei hai krei hini hongkangkele abole kaisa salary ni sinno se kalayu. Tangge hingkangke jeng kaisa kok tongo. Kasrangke ahang, salary ke yak hang nei. Phari abon bagai jeng yakung yak kaham tongsak, mokol kaham tongsak, o sengsaro phan tongsak. Jeng samung tangnani nango. Nung jesapano samung khaigra naba khlaikangge se aji jangnai lama phayo. Tabungni dino o generationo kabangma samung khaijangnai tongo. Tamke jengse nijini status naiterei hai khlaijak irai porijak omhai nokuni borok ani babu si sakrini bwsa singke ango kaisa samung khaikangke asuk lower level ni kam tangkhangke masangya bui society da ano munoino baya bondorok do munoino abhai jeng buini bagai cinta khlaio buini se cinta ango. Phiaba nini pocket rang krei nung se saimano. Nini pocket rang krei abo nono kebo tonori phaya nung khlaikangke simis abo solbungo. Abono kaisa kok sana nayo ang kaisa kok sana musungo. Sungno kaitor tui rewu. Haifano tui mana bagai jeng ha kutugo underground ha bising se tui tong. Zara tui kuwa khuri manai borok se tui kaham manango. Sungno narekra leri khai ko narekra almost hatsaka kasjangi si. Bufang ni simi tolan simi jeng narekra bufang kusukma. Jeng abo khagnani zara khagai manai ro kosto khlaike se abono a jeng narekra bathai masao. Jengno pia modu nungo pia modu sin bwsangni bai khub kaham. Phiaba a pia modu no mana hangkangke emon ke pia je sukjangnai abono baike jeng a pia no jeng khariui norima hangke a pia modu no mano. Mane kaitor jengno bebagno rwnani bagai ready tong. Tui satung wati tabuk sini chajangnai nungjangnai tamke bebagno easy klaike manai jatke jengno rैया. Haini bagai jeng khlaikangke bebagno kaitor rwnai jeng khlaina senango suru chengnai senango chengnani am haita. Haini bagai ang sanai meke mo haisi yakung yak kaham bokrok kaham mokol kaham nugui tongo khanai tongo thangai mano himi mano kangke nung jesakbano porejakngdi jeng income ni bagai mungsa samung khainani nango. Kasrangke srang sele kasrangke ahang selerke yakhang o kongno moito nargdi. Tai moito nargdi tui ha bisingi se tongo jeng abono khuri mangke se mano. Sin bagai kabangma chajaknai nungjangnai jeng abono kosto khlaimang kangke abono masao manango. A kongno moito nargdi. O maikene jekono samung sin bagai easy sake klai sake phaya. Sakri joto borok joto lekha porikha maneno joto borok sakri maya. Sakri ni chimi asogui tongibu nasingi tongibu jeng nogo asogui tongmaya. Jekono samung mungsasuk khlaidi. Haikese sini thaniwo mungsasuk startup khaikangke se tabung dino jeng ogo mane nijini family no cholinani haikaisa ajiwi mannai. Tabung dino o jorawo tabung hai generation no kasrang sena nango. Srang kangke tabung din hayo seler chimi se selerok chimi se mai masaya. Kasrang kangke kabangma samung tong tabung dino. Mosungno
ani kisa sathanibo jodi chaya soya tongkhe norok nakade hambai.